Бур рыт, «Юрган» видзӧдысьясӧс чолӧмалӧ «Талун» программа, студияын Константин Куратов. Талун Луздор районса Летка сиктын восьтісны выль школа. Тӧдӧмлунъяс лун кежлӧ тайӧ зэв ыджыд козин. Стрӧйба арталӧма 400 морт вылӧ, зэв паськыд, вылын пӧтӧлӧкъяса. Эм аслас лаборантскӧй жыръяс, кык спортзал. Кыпыд гажӧ пырӧдчыліс и Юралысьлысь удж вӧчысь Сергей Гапликов. Сійӧ талун уджалӧ муниципалитетын. Нӧшта губернатор чолӧмаліс и Леткаса лесничество. Таво овмӧслы тырис 120 во. Тайӧ сезонын вӧр видзысьяс эз лэдзны артмыны ни ӧти вӧр пӧжарлы. Овмӧслы козьналісны вит компьютер. Дерт, Юралысьлӧн медшӧр могӧн вӧліс район сӧвмӧдӧм кузя общественнӧй кывзӧмъяс дырйи удж. Тӧдӧмлунъяс лун пасйӧны страна пасьтала. Республикаса школаясын медводдза звӧнок юргис первой классӧ мунысь 11 сюрс зонпоснилы. Пасъям, таво найӧ унджыкӧн, а ставнас Комиын школьникӧс лоис 100 сюрс. Вылыс да шӧркост тшупӧда велӧдчанінъяс тшӧтш озырмисны, паныдалісны медводдза курсса студентъясӧс. Татьяна Супряткина тшӧтш чолӧмаліс найӧс гажӧн. Гӧрд затонса первоклашкаяс талун ёна оз нюмъявны. Абу на велалӧмаӧсь, мый детсад пыдди воисны школаӧ, кӧні ковмас коллявны 11 во. Но дасьтысьӧмаӧсь выль олӧм кежлӧ бура. Я очень хотела прошлым летом попасть в первый класс. И моя мечта сбылась. Я мечтаю, чтобы я учился на одни пятёрки. Я был лучшим учеником. Я каждый день учился, читал и писал. Я мечтаю, чтоб я полетел в космос. Медводдза классӧ таво воисны 126 кага. Накӧд тшӧтш бать-мам, пӧль-пӧчыс, та вӧсна залын весиг сувтны некытчӧ. У нас первый ребёнок в семье, поэтому всё в первый раз, и у меня всё волнуется, всё дрожит. В общем, мы настроены на лучшее, мы настроены, что всё будет хорошо, всё будет отлично. Всем первоклашкам, всем родственникам первоклашек удачи, терпения. Воысь во тайӧ кардорса посёлок паськалӧ, челядьлӧн лыдыс содӧ жӧ. Та вӧсна регыд тані мӧвпалӧны кыпӧдны выль школа. Наш посёлок хорошеет и становится комфортнее. Уже принято решение и проектно-сметная документация на строительство средней школы на 600 мест в Сосновой Поляне. Вопрос решённый. Надеемся, что в следующем году, в 17-м, мы с вами дождёмся начала строительства этой школы. Паныдалӧ школа ставнысӧ сьылӧм йӧктӧмӧн, а та бӧрын дыр виччысяна медводдза звӧнок. 11-ӧд классын велӧдчысьяслӧн талун муніс медводдза урок. Надежда Дорофеева тӧдмӧдіс челядьӧс республикаын олан пастісьяс ногкӧд. Унатор школьникъяслы лои дзик выльторйӧн. Талун выль велӧдчан во заводитчис и республикаса агропромышленнӧй техникумын. Студентыс сы мында, мый весиг ӧдва тӧрисны техникум водзса площадка вылын. Водзын велӧдчысьясӧс виччысьӧ оз сӧмын парта сайын велӧдчӧм, но и опытнӧй муяс вылын удж. Благодаря солнечному сочинскому лету, наверное, да, урожай был достаточно высок, он по уровню к прошлому году практически на 40% выше, чем вот в те годы. Поэтому мы радуемся, мы обеспечили этими огурцами всех своих сотрудников, всех желающих. Таво меднималана профессияӧн выпускникъяс бырйисны ветеринар. Весиг конкурс вӧлі, куим морт ӧти места вылӧ. Татьяна Супряткина, Таисия Жакова, Виктория Палкина, Олег Юшков, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Тӧдӧмлунъяс лунӧ кыпыд линейкаяс вӧлісны и Усинскын, а карса сизимӧд номера школалы тайӧ вӧліс кык пӧвста гаж. Сылы сетісны Валентина Ефремовалысь ним. Сійӧ 18 во веськӧдліс Усинскса велӧдан юкӧнӧн. Алёна Терентьева стӧчмӧдас. Паськыд бантъяс, еджыд блузкаяс, дзоридзьяс. Медводдза классӧ мунысьяслы сентябрь медводдза лун аслыспӧлӧс гаж. Усинскса сизимӧд номера школаын пасйисны эз сӧмын выль воысьясӧс. Локтысьяслы висьталісны морт йылысь, коді зэв унатор вӧчис школалы. Валентина Ефремова веськӧдліс велӧдчанінӧн 11 во. Ӧні школалы сетісны сылысь ним. Наконец-то воплощена инициатива родственников, учащихся, педагогического коллектива. И сегодня в школе мы присваиваем имя замечательного преподавателя. Замечательного преподавателя, наверное, большого человека с большой буквы. Сегодня у вашей школы начальной появилось имя. Имя заслуженного учителя, ветерана труда Валентины Ивановны Ефремовой. Я думаю, что этим, конечно, нужно гордиться. И её пример должен вдохновлять вас на новые успехи. Я надеюсь, мы будем в будущем гордиться вами. Валентина Ефремова Усинскса велӧдысьяслы ыджыд морт. Сійӧ медводдзаӧн кутчысис веськӧдлыны сӧмын на котыртӧм велӧдан управлениеӧн, сӧмын на артмӧдӧм Усинск районын. Сэки унатор пӧ эз тырмы. Опыт, детсадъяс да школаясын местаяс, педагогъяслы оланін. Но Валентина Ивановна кужис венны став сьӧкыдлун. Абу и дивӧ, мый веськӧдліс РОНО-ын дугдывтӧг 18 во. Когда город только строился, только-только что-то начало появляться, и всё было весьма зыбко, человек взял на себя ответственность быть самым главным преподавателем. И я считаю, это очень важно, что это не забыто, что в честь преподавателя, который здесь был пионером и первопроходцем, назвали школу. Сизимӧд номера школаысь став ӧнія велӧдысьыс Валентина Ивановналӧн велӧдчысьяс. Буретш сійӧ пӧ петкӧдліс, кутшӧмӧн колӧ лоны медся ичӧт челядьӧс велӧдысьлы. Линейка дырйи найӧ эскӧдісны: водзӧ кутасны нуӧдны сылысь удж. Школалы Валентина Ефремовалысь ним сетӧм да тӧдӧмлунъяс лун пасйисны ас пӧлӧс салютӧн. Лэдзисны енэжӧ уна яръюгыд шар. Алёна Терентьева, Светлана Некрасова, Олеся Гресь, Алексей Серов, «Юрган» телеканал, Усинск. Талун Комиын кос лунъяс йылысь оланпас серти оз вузавны градуса юанторъяс. Кутшӧм нӧшта дзескӧдӧмъяс лоасны, медым чинтыны олысьяс костын вина юӧм, сёрнитісны Госсӧветын, бюджет, вотъяс да экономика кузя комитетын. Федерацияса оланпасъясӧ вежсьӧмъяс пыртӧм бӧрын спирта парфюмернӧй вузас вӧчысьяслы ӧнісянь тшӧтш колӧ босьтны лицензия. 2017-ӧд вося март помсянь градуса юанторӧн вузасьӧм вылӧ лицензия ковмас босьтны и сёянінъяслы. А петкӧдӧм вылӧ сулеяяс найӧ вузавны оз вермыны. И второе требование. Потребление, распитие алкогольной продукции, приобретённой в объекте общественного питания, допускается только в данном объекте. То есть, если устанавливаются факты, что спиртное выносится в таре и спиртное не распивается, это может служить основанием для отзыва лицензий у данных предпринимателей, у данных предприятий. Вузасьысьяслӧн ассоциацияӧн веськӧдлысь Галина Лапшина шыӧдчис ас вылӧ зільысьяссянь вӧзйӧмъясӧн. Найӧ пӧ чайтӧны, мый вузавны градуса юанторъяс вермӧны сӧмын збыль ресторан да кафеяс, мый лӧсялӧны гостлы. Считаем, что необходимо выйти на федеральный уровень о запрете абсолютно всей рекламы, касающейся пива и алкогольной продукции. Я приведу пример, и вы со мной согласитесь, думаю, что, наверное, все мужчины смотрели Олимпиаду. Смотрели Олимпиаду. И вы видели, как рекламируется пиво. Да, пиво. И неважно, если там идёт алкогольное, там написано, значит, алкоголь вредит, а если идёт безалкогольное пиво, но суть-то это скрытая реклама пива. Ӧні Комиын олысьяс юӧны шӧркодя ӧти морт вылӧ 12 сайӧ литра вина. МВД серти, тавося кӧкъямыс тӧлысьӧн матӧ 1600 морт вӧчисны мыжъяс код юрӧн. Видз-му министерство мӧвпалӧ паськӧдны кӧдзан муяс. Республикаса аграрийяслы тшӧктісны арын нин гӧрны унджык му. Ӧні угоддьяяслӧн 80 процентыс уна вося турунъяс. Сэні бур кӧрым пыдди быдмӧ кызвыннас йӧн. Найӧс тшӧтш колӧ кӧдзны. Быд районлы колӧ гӧрны 500 гектар му, шуис видз-му да сёян-юан министр Анатолий Князев. Та кындзи республика водзын сулалӧ мог локтан воын нин быдтыны 30 сюрс тонна картупель, медым могмӧдны крахмал вӧчан завод. Сійӧс лэптасны 2017-ӧд воын. Министерство вӧзйис нин Сыктыв да Сыктывдін районъяслы выльпӧв кутчысьны картупель быдтӧмӧ. А Емваын теплицаяс комплекс лэптыны кутас отсавны федерация. Сідзкӧ, инвесторлы лоас кокньыджык босьтны водзӧс сьӧм гырысь кредитнӧй котыръяслысь. Та йылысь сёрнитісны регионса видз-му министерство бердын чукӧртчылӧм дырйи. Сэні аддзысьлісны ыджыд инвестпроектын став зільысь. Татьяна Хатанзейская аскиа лун йылысь. Емваын теплицаяс комплекс лэптӧм вылӧ ассьыс пайсӧ, миллиард да джын шайт, инвестор дась сетны кӧть ӧні. Ставнас уджтас сулалӧ 9 миллиард. Государстволӧн отсӧгтӧг, дерт, татшӧм проект пӧртны олӧмӧ оз артмы. Стрӧитчан фирмаӧн веськӧдлысь оз дзеб. Россияса видз-му министерство кӧ ошкас уджтас, тайӧ ёна кокньӧдас агропроект збыльмӧдӧм. Получить субсидии государства при реализации этого проекта возможно только при поддержке Минсельхоза. А это достаточно большие деньги, которые сегодня можно вернуть от государства, чем сократить срок окупаемости этого проекта. Мы ведь говорим о том, что сегодняшнее время окупаемости этого проекта 9 лет. Причем получив вот эти субсидии от государства. Если мы их получить не сможем, то срок окупаемости улетит лет на 12. Коми Республикасянь отсӧгыс тшӧтш оз ло ичӧт. Госсоветса депутатъяс та йылысь шуӧм вермасны примитны матысса сессия дырйи нин. На сегодня есть договорённость с Минфином республики о закладывании неких денег, но не буду скрывать, где-то 120 миллионов на процент субсидирования мы уже как бы закладываем. Поэтому сомнений нет, что данное предприятие получит полностью свою долю, положенную из бюджета нашей республики. Лэптыны теплицаяс комплекс мӧвпалӧны куим тшупӧдӧн. Медбӧръя юкӧныс пансяс 2019-ӧд воын. Овмӧс кутас сетны вонас 27 тонна вузас: ӧгурчи, томат, веж быдмӧгъяс. Сэки Коми вермас тырвыйӧ могмӧдны ас олысьясӧс градвыв пуктасъясӧн. 70% этой продукции будет производиться в непривычный для нас период, это осенне-зимний, с октября по март. Именно тогда, когда продукция в традиционных технологиях не производится без искусственного света. Сегодня в Республике Коми она производится только на салатно-зеленом комплексе. А овощная продукция, огурец и томат, в республике зимой не производится. Не производится он и в российских регионах. Лишь исключение составляет несколько тепличных комбинатов в Российской Федерации, которые на небольших площадях выращивают огурец и немножко томатов зимой. Основная зимняя продукция ввозная из-за пределов Российской Федерации. Чукӧртчылӧм дырйи кыпӧдлісны и уджалысьяс йылысь юалӧм. Градвыв пуктасъяс быдтысьясӧс кутасны дасьтыны Выльгортса агропромышленнӧй техникумын. Дасьӧсь пырӧдчыны тайӧ уджӧ и муниципалитетъяс. Княжпогост районса уджтӧмалысьясӧс ыстасны торъя курсъяс вылӧ. Сідзкӧ, уджалысьястӧг выль комплекс оз коль. Татьяна Хатанзейская, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Ӧні неыджыд кост, реклама. Сыктывкарса Давпон микрорайонын олысьяс шыӧдчисны Сергей Гапликов дорӧ отсӧгла. Колӧ пӧ сувтӧдны туй вывті ветлан правилаяс дӧзьӧритысь видеокамераяс Морозов да Станционнӧй уличаяслӧн туйвежын. Неылын 24-ӧд номера школа, да таті ветлӧ пӧ зэв уна челядь, но водительяс оз пыр лэдзны пода ветлысьясӧс. А пемыд кадӧ вермасны и не казявны кагаӧс. Нӧшта на тані абуӧсь тротуаръяс, та понда йӧз ветлӧны туй бокӧд. Юралысьлысь удж вӧчысь дорӧ корӧмӧн олысьяс шыӧдчисны личнӧй приём дырйи. Губернатор аттьӧаліс аньясӧс водзмӧстчӧмысь да вӧзйис карса веськӧдлысьяслы вольсавны изйӧн медся мытшӧда инъяс, кӧні абу пода ветланін, а локтан воӧ вӧчны тротуаръяслысь проект. Ӧттшӧтш Сергей Гапликов тшӧктіс коммуникацияяс да йитӧд министерстволы автоинспекциякӧд видзӧдлыны, артмас-ӧ таво нин индӧм туйвежын сувтӧдны видеофиксация система, а ГИБДД-лы сувтӧдны мытшӧда перекрёсток вылӧ ДПС экипаж. Сыктывкарса Эжва районын ӧти керкаын вежисны вевт. Удж вӧчисны уна патера керкаяс тыр-бура дзоньталан фонд тшӧт весьтӧ. Ставнас капитальнӧй ремонт вылӧ муніс 1 600 000 шайт. Выль веркӧс, ва кӧлӧдан воръяс да потшӧсъяс. Тайӧ керкаын олысьяслы, дерт, нимкодь. Вевт дзоньталӧм важӧн виччысисны. Сійӧ вӧлі ёна виялӧ да унаысь тшыкӧдліс патераяс, торйӧн нин тулыснас. Вам повезло, вы кровлю проверили сами. То есть, как бы, не надо ждать ни весны, ни осени. То есть, кровля как раз сделана была до вот этих сильных дождей, и замечаний нет. Это у вас идёт заземление, то, что должно быть по проекту. Уджыс пӧ вӧчӧма выль технология отсӧгӧн, шуӧ подрядчик. Водзті пӧ эськӧ вевтъяс тадзи дзоньталісны нин, а сэсся недыр кежлӧ ӧтдортчылісны. Но кад пӧ петкӧдліс татшӧм нога дзоньтасьӧмлысь бурлунсӧ. Мы цементную стяжку заменили на пропаривание. Почему? Потому что, когда пропаривается, это получается как асфальтобетонная стяжка. То есть она расплавляется, получается как стяжка. То есть мы убиваем двух зайцев. Трудоёмкость с раствором, да, и мы жильцов защищаем от лишних протечек. Татшӧм ногӧн тшӧкыда дзоньталӧны вевтъяс войвыв районъясын. Шуам, Вуктылын весиг тӧлын пропарка отсӧгӧн бырӧдісны вияланінъяс. Эжваса олысьяс асьныс бӧрйисны буретш вевт дзоньталӧм, ӧд сы вылӧ коммунальщикъяслы медся уна норасисны. Но ыджыд уджысь олысьяс эз на мынтысьны. Та понда капремонтысь квитанцияяс кутасны водзӧ локны. Пасъям, Эжва районын тайӧ мӧд дзоньталӧм керка. Ӧні помасьӧ удж коймӧд стрӧйба вылын. Подрядчикъяс эскӧдісны, эштӧдасны удж во помӧдз. Светлана Некрасова, Евгений Ершов, Павел Фетисов, «Юрган» телеканал, Эжва район. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Тшӧкыдджыка пыралӧй миян сайт вылӧ. «Юрган» чутӧрӧ.